Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size istek üzerine çok hoş, çok güzel, benim de çok beğendiğim harika bir model anlatacağım. Hem örmesi zevkli hem de bebek kıyafetlerine, kendi kıyafetlerinize uygulayabilirsiniz. Bere, atkı, bebek battaniyesi muhteşem olur diye düşünüyorum. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. İp olarak orta kalınlıkta örgü ipi kullanacağım. Şiş olarak 3,5 numara şişle öreceğim. Modelimden bahsedeyim. Modelim 6 ilmek ve katları artı 1 ilmek fazla atarsanız tam denk düşüyor. Başta ve sonda da kaç ilmek olmasını istiyorsanız o kadar fazla ilmek atarak başlayabilirsiniz. Sizinle 3 desen olarak çalışacağım. 3 desen için şöyle hemen şişimi alayım. 21 ilmek atacağım arkadaşlar. 3 desen için 21 ilmek atacağız. Evet, hadi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Desenim çapraz desen de denilebilir. Yanda bir tanesi açılırken bir tanesi kapanıyor. O şekilde ilerliyor. Şöyle hızlıca ilmeklerimi atayım. Evet, inşallah ipim yeter, kısa tuttum ilmeklerimi. Ben bir sayayım. Evet, şişime 21 tane ilmeğimi attım. Şöyle çeviriyorum. İlk sıra kolaylık olsun diye bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet, düz örerek sırayı tamamlayalım. Hem de alt kısmı kıvrılmasın arkadaşlar. Evet, sırayı tamamlayalım. Evet, düz örerek sırayı tamamladım. Çevirdim. Ön yüzdeyim. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters örüyorum. Bir tane ters ördüm. 5 tane düz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir tane ters. 5 tane düz. Bu düz olan kısımlar model olacak. 2, 3, 4, 5. Bir tane ters. 5 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5. Bir ters 5 düz şeklinde ilerliyor modelimiz. Son kenar ilmeğimi de düz örüp sıramı tamamladım. Çevirdim. Arka yüzdeyiz. Arka yüzde hep gördüğümüz gibi öreceğiz. Kenar ilmekten sonra karşımda bir düz ilmek var. Düz örüyorum. 5 tersim var. Ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir düz. 5 ters. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, bir düz 5 ters. Sırayı tamamlayalım. Bir düz. Kenar ilmeğimi de düz örüp sıramı tamamladım. Çevirdim, ön yüzdeyim. Bu sırada farklı burgu yapacağız arkadaşlar. Bu sırayı birinci sıra olarak kabul edeceğim. İlk önce 2 sıra hazırlık yaptık. Bir sırada ön yüzde gördüğünüz gibi haroşa sırası var. Yani 3 sıra ördük toplamda. Şimdi modelimizin birinci sırası diyelim bu sıraya. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters örüyorum. Bir ters ördükten sonra karşında 5 tane ilmeğim var. Bu 5 ilmekte işlem yapacağız. İlk önce böyle ben yavaş anlatacağım ama arkadaşlar siz çok çabuk öreceksin. Kolay ilerliyor. Evet, ipimi şöyle ilk ilmeğimi ipim arkada örmeden sağ işimi aldım. İlk ilmeğimi örmeden sağ işimi aldım. İpim de arkada gördüğünüz gibi. Şimdi ipimi öne alıyorum. Bu şekilde 3 ilmeğimi de örmeden sağ işimi aldım. İpim arkadayken bir ilmeğimi örmeden aldım. İpim öndeyken 3 ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. 5. ilmeğimi düz örüyorum. Sonra yine ipimi şöyle öne alıyorum. Ve bu ördüğüm ilmeği, düz ördüğüm ilmeği bırakıyorum. Yani son ilmeği bıraktım. Şimdi sol şişime 3 ilmeğimi sırayla aktarıyorum. Bu öne bıraktığım bir ilmeği sağ şişime alıyorum.
ipimi arkaya atıyorum. Şöyle biraz çektiriyorum arkadaşlar. Çektirelim. Ve bu 3 ilmeğimizi düz olarak örelim. 1, 2, 3. Evet, ilk baştakini de örmeden almıştık. Şimdi onu da örmemiz lazım. Hem de burgu yapmamız lazım. Şöyle tutuyorum bakın. Sol şişimde birinci ilmeğimi, düz ilmeğimi bakın. Sol şişime geçirdim şöyle. Bu şekilde. Arkadan sağ şişimi çekiyorum. Bu 5 ilmeği çıkardım. Bir tanesi birinci ilmek sol şişimde. Arkadan bu 4 ilmeği sağ şişime aldım. Bunlar zaten 4'ünü örmüştük. İlk baştakini örmemiştik. Şimdi onu da sona aldım ve düz olarak örüyorum. Bütün ilmeklerimizi de örmüş olduk. Burgumuzu yaptık. Bir tane ters. Burada ortadaki desenimde hemen burgu yapmayacağız. Dediğim gibi çapraz şekilde ilerliyor. 5 tane düz. 1. Desenimi yaptıktan sonra bir ters, 5 düz. 3, 4, 5. Bir tane ters. Evet, burada desenimizi yapmadık. Bir sonrakinde yapacağız. Şimdi yine karşında 5 tane düz ilmeğim var. Ne yapmıştık? İlkini ipimi arkada örmeden sağ şişime aldım. İpimi öne aldım. Bu 3 ilmeği örmeden yine sağ şişime aldım. İpimi arkaya aldım. 5. ilmeğimi düz ördüm. Ve şöyle bakın. 5. ilmeğimi sağ şişimden yavaşça çıkardım. Ve diğer 3 ilmeğimi sol şişime aktarıyorum. 1, 2, 3. 3 ilmeğimi sol şişime aktardım. Birinci ilmeğim sağ şişimde hala. Evet, bu öne bıraktığım ilmeği sağ şişime aldım. Şöyle ipimi arkaya aldım ve çektiriyorum ipimi. Bu 3 ilmeği sırayla düz örüyorum. 1, 2, 3. 5 düz ilmekten ilk ilmeği önden sol şişime geçirdim. Ve yavaşça bu ilmeklerimi sağ şişimden çıkartıyorum. 5 ilmeğimi çıkardım. İlk ilmeği değil, arkadaki 4 ilmeği tekrar sağ şişime aldım. Ve şöyle tutuyorum. Sol şişime aldığım ilmeği düz olarak ördüm. Burgumuzu yapmış olduk. Çok kolay arkadaşlar. Yavaş anlattığıma bakmayın. Bir ters. Evet, kenar ilmek. Devam etseydim nasıl edecektim? Bir tersten sonra 5 düz. Sonra yine burgu yapacaktım. Çevirdim. Birinci sırayı tamamladık. Arka yüzden ikinci sıradayız. Arka yüzde dediğim gibi hep gördüğümüz gibi öreceğiz. Kenar ilmekten sonra bir düz. 5 tane ters. 2, 3, 4, 5. Bir düz, 5 ters. 3, 4, 5. Bir düz, 5 tane ters. 4 ve 5. Bir düz. Kenar ilmeğini de örüp sırayı tamamladım. İkinci sıra. Çevirdim. Ön yüzdeyim. Şimdi iki sırada hiçbir işlem yapmadan tersi ters, düzü düz örerek devam edeceğiz. Şöyle ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, 5 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5. Karşımda ters var, ters örüyorum. Karşımda 5 düz ilmeğim var, düz örüyorum. Evet, ön yüzden de arka yüzden de tersi ters, düzü düz öreceğiz. Bir ters, 5 tane düz. 2, 3, 4 ve 5. Bir ters, kenar ilmek. Üçüncü sıramı tamamladım. Çevirdim. Arka yüzde dördüncü sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine tersi ters, düzü düz. Bir düz, 5 ters. Bir düz, 5 tane ters. Bir düz, 5 ters. Bir düz,
Kenar ilmeğimi de ters örüp sırayı tamamlıyorum. Çevirdim. Ön yüzde 5. sıradayım. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Karşımda bir ters ilmeğim var. Ters örüyorum. Bu sırada da burgu yapacağız ama bir alttaki burgu yaptığımız desenin üzerine değil, ortaya yapacağız. Dediğim gibi yana kayıyor. 5 tane düzümü örüyorum. 1 2 3 4 5. Bir ters. Evet, burgu yapacağım. Karşında 5 tane düz ilmeğim var. Nasıl yapmıştık? İlk önce ipimi arkada, düz ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım. 3 ilmeğimi yine örmeden sağ şişime aldım. İpimi arkaya aldım. 5. ilmeğimi düz ördüm. Şöyle ipimi öne alıp bu düz ilmeği, yani son ördüğüm ilmeği, 5. ilmeği bırakıyorum. Ve şişimde olan 3 ilmeği sol şişime aktarıyorum. 2 3. Önden 5. ilmeği aldım. Şöyle çektiriyorum. İpimi arkaya aldım. Bu 3 ilmeğimi düz örüyorum. 1 2 3. İlk ilmeğim, yani 1. ilmeğimi şöyle önden sol şişime geçirdim. Sağ şişimi yavaşça çekiyorum. Arkadan 2 3 4 ve 5. ilmeği sağ şişime aldım. Şöyle tutuyorum ve sol şişime aldığım ilmeği düz olarak ördüm. Burgumu yapmış oldum. Bir ters, 5 tane düz, 2 3 4 5. Yoluma devam etseydim şimdi yine bir ters öreceğim ve burgu yapacaktım burada olduğu gibi. Ama ilmek sayım az olduğu için son kenar ilmeğimi de düz örüp modelimin 5. sırası sanırım tamamlamış oldum. Çevirdim. Arka yüzde 6. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tersi ters, düzü düz örerek sırayı tamamlayalım arka yüzden. Evet, arka yüzden 6. sırayı tamamladım. Çevirdim. Ön yüzde 7. sıradayım. Bir alt sırada ön yüzde ortada çapraz burgu yaptık. Şimdi 2 sırada hiçbir işlem yapmayacağız. Ön yüzden tersi ters, düzü düz öreceğiz. Yine arka yüzden tersi ters, düzü düz olarak öreceğiz. 7. sıra. Kenar ilmekten sonra bir ters, 5 tane düz. Bir ters, 5 tane düz. Bir ters, 5 düz. Bir ters, kenar ilmek. Evet, 7. sırayı tamamladım. Çevirdim. Arka yüzde 8. sıra. Tersi ters, düzü düz öreceğiz. Sırayı tamamlayalım. Evet, arka yüzden 8. sırayı tamamladım. Şimdi 1. sıra demiştim. Hani burgu yaptığımız sıra, ilk burgu yaptığımız sıra, o sıradayız arkadaşlar. Yani 8 sırada desenimizi tamamladık. Şimdi burada yaparsak 2. desene geçmiş olacağız. Kenar ilmeği örmeden aldım. Bir ters. Şimdi burgu yapacağım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım. 3 ilmeği örmeden sağ şişime aldım. İpimi arkaya aldım. 5. ilmeğimi örüyorum. Şöyle ipimi öne aldım ve ilmeğimi şöyle sağ şişimden bıraktım. 5. ilmeği bıraktım. Diğer 3 ilmeğimi sol şişime aktarıyorum. Sağ şişimle 5. ilmeğimi aldım. Şöyle çektiriyorum. İpimi arkaya alıp bu sol şişime aldığım 3 ilmeği sırayla düz örüyorum. Baştaki 1. ilmeği sol şişime önden şöyle geçirdim. Sağ şişimden ilmeklerimi çıkartıyorum. Evet, 1. ilmeği de çıkardım gördüğünüz gibi. Arkadan 2, 3, 4 ve 5. ilmeği aldım.
Sağ şişimde duruyor. Sol şişimdeki ilmeğimi düz örüyorum. Evet, asıl desenim şimdi çıktı. Bir ters. Ortada bir altta vurgu yaptığım için şimdi yapmıyorum. 5 tane düz. Bir ters. Yine burada vurgu yapacağım. İlk ilmeğimi örmeden aldım, ipimi öne aldım. 3 ilmeğimi sağ şişime alıyorum. İpimi arkaya aldım. 5. ilmeğimi düz ördüm. Şöyle ipimi öne alıp şöyle şu şekilde sağ şişimden 5. ilmeği bırakıyorum. Sağ şişimdeki 3 ilmeği sol şişime aktarıyorum. Sağ şişimde 5. ilmeği alıyorum. Şöyle ipimi biraz çektirip arkaya alıyorum. Şöyle iyice çektiriyorum. Ve sol şişimdeki 3 ilmeği sırayla düz örüyorum. 1, 2 ve 3. Şimdi baştaki 1. ilmeği sol şişime geçirdim. Sağ şişimdeki ilmeklerimi çıkartıyorum. Yani 5 ilmeği birden çıkarıyoruz. Sonra 2, 3, 4 ve 5. ilmeği tekrar sağ şişime aldım. Şöyle parmağımla tutup sol şişimdeki ilmeğimi düz örüyorum. Evet, burgumu yapmış olduğum bir ters, kenar ilmek. Evet, çok hoş gördüğünüz gibi. Arka yüzden ikinci sırada yaptığımız gibi artık saymaya da gerek yok, aslında bilirsiniz nerede ne yapacağınızı. Tersi ters, düzü düz örerek sıramızı tamamlayalım. Evet, sırayı tamamladım, çevirdim, ön yüzdeyim. Şimdi ne yapacağız onu da anlatayım arkadaşlar, örmeden göstereyim. 2 sırada hiçbir işlem yapmadan tersi ters düz öreceğiz. Ön yüzden de aynı şekilde, arka yüzden de aynı şekilde. Sonra ortadaki desenimize burgu işlemini yapacağız. Böyle çapraz şekilde ilerliyor. Çok hoş, çok güzel. Size büyük parça da ördüm. Çok zevkli arkadaşlar. Çok da çabuk ilerliyor. Burgu yaparken hiç zorlanmıyorsunuz. Ben yavaş gösterdiğim için size zor gelebilir ama çok kolay, çok çabuk ilerliyor. Şöyle muhteşem. Bunu ben kadife iple de denemek istiyorum arkadaşlar. Kadife iple de bebek battaniyesi yaparsanız muhteşem görüntüsü olur diye düşünüyorum. Şöyle çok hoş, çok güzel. Böyle hardal sarısında da çok yakıştı. Böyle inşallah anlatımından memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abonelik tamamen ücretsiz. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdi değil, ileride örmek istiyorum derseniz de kaydet butonuna basın. Daha sonra kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.